Юлашки ҫулсенче Раҫҫейре, вӑл шутра Чӑваш Енре те шалти туризм вӑй илсе пыни куҫ кӗрет. Туристсене илӗртме промышленноҫ туризмӗ пулӑшмалла. Ку тӗллевпе ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текен пӗрлешӳсен шучӗ те ӳссе пырать. Вӑл шутра унитазсемпе ванна пӳлӗмӗ валли сӗтел-пуканпа ытти хатӗр-хӗтӗр кӑларакан керамика пӗрлешӳ те. Тӑмран хӗртсе тӗрлӗ хатӗрсем тӑвакан пысӑк технологиллӗ заводра паян экскурси маршручӗсем йӗркелес енӗпе тимлеҫҫӗ. Кунта 1200 ҫын ҫулталӑкне 2 миллион ытла продукци туса кӑларать. Чӑваш Енри тавара хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсем те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Хальлӗхе предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе продукцие туянакансем паллашма пултараҫҫӗ пулсан, малашне ҫамрӑксем те кунти ӗҫ-хӗл вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывса тӗрлӗ профессисем пирки пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне промышленность туризмӗ инвесторсене те явӑҫтарма пулӑшӗ. Вӗсене Чӑваш Енре кӑларакан предприяти кӑсӑклантарма май парӗ.